Je me souviens encore de ce soir où j'ai franchi la porte de la maison de Pauline. Mon sac à l'épaule. Le cœur battant comme si j'entrais dans un sanctuaire interdit. Reste avec moi. Mathilde. Ne pars pas ce soir? Avait-elle murmuré? Ses yeux noirs brillant d'une urgence que je ne comprenais pas encore. Mais à peine avais-je posé mes affaires que son oncle, cet homme imposant aux traits marqués par les années et un accent espagnol roulant comme les vagues de la Méditerranée, m'avait fixé d'un regard qui glaçait le sang, comme s'il savait déjà le secret que nous cachions. Dès le début, notre histoire avait été un tourbillon de passion et de secrets. J'étais arrivée à Paris il y a 2 ans, fuyant une vie étriquée en province, où mes rêves d'artiste se heurtaient à l'étroitesse d'esprit de ma famille. Pauline, elle, était née dans une famille aux racines espagnoles, installée en France depuis la guerre civile, avec des traditions ancrées comme des racines profondes. Son père avait péri jeune, laissant son oncle, Miguel, comme figure paternelle. Un homme fier, catholique fervent, qui gérait l'entreprise familiale de vins importés d'Andalousie. Pauline travaillait avec lui. Mais son âme aspirait à autre chose, la peinture, la liberté. Et moi. Nous nous étions rencontrés lors d'un vernissage dans une galerie du Marais. Ces toiles, des explosions de couleurs évoquant les flamencos de Séville mêlés au gris parisien, m'avaient captivé. Tes œuvres me parlent d'une Espagne que je n'ai jamais vue, mais que je ressens, lui avais-je dit. Et elle avait ri. Un rire chaud qui avait allumé une étincelle en moi. Nos regards s'étaient croisés. Et ce fut le début. Des promenades le long de la Seine. Des cafés volés où nos mains se frôlaient sous la table. Des nuits à chuchoter des rêves. Mais toujours dans l'ombre. Car Pauline craignait la réaction de son oncle. Il est traditionnaliste. Mathilde. Pour lui, l'amour doit suivre les règles anciennes. Ce soir-là, quand elle m'avait invité à rester, j'avais senti une faille dans sa voix. Mon oncle est absent pour le week-end. Profitons-en. J'avais accepté, ignorant que c'était un piège tendu par le destin. La maison. Un appartement haussmannien près de Montparnasse. Respirait le mélange culturel, des meubles en bois sombre, des tapis espagnols, des crucifix au mur. Nous avions cuisiné ensemble. Un paella improvisé, brillant aux éclats. Puis, dans le salon, sous la lueur tamisée d'une lampe, nos lèvres s'étaient trouvées. C'était doux, intense. Un moment où le monde s'effaçait. Mais au milieu de la nuit, un bruit m'avait réveillé, la porte d'entrée qui claquait. Miguel était rentré plus tôt. Il nous avait surprises. Pauline et moi enlacés sur le canapé. Son visage s'était durci. Ses yeux noirs comme ceux de sa nièce, mais chargés de fureur. Qu'est-ce que cela signifie, avait-il tonné. Sa voix résonnant comme un orage. Pauline s'était levée d'un bond. Pâle comme un linge. Tio. Ce n'est pas ce que tu crois. Mais il l'avait interrompu, pointant un doigt accusateur vers moi. Toi. Sors d'ici. Et toi. Pauline. Comment oses-tu souiller notre famille avec ça? J'avais ramassé mes affaires en tremblant. Mais Pauline m'avait retenu. Non. Mathilde. Reste. Tio. Écoute-moi. La dispute avait éclaté comme un feu d'artifice. Miguel hurlait sur les valeurs familiales.
sur l'héritage espagnol où les femmes devaient épouser des hommes pour perpétuer la lignée. Ton père serait honteux. J'ai promis de te protéger. Et voilà ce que tu fais? Pauline, les larmes aux yeux, défendait notre amour. C'est de l'amour? Thio. Pas une souillure. Mathilde me rend heureuse. J'étais restée muette, le cœur serré, sentant la faille se creuser. Miguel avait révélé un secret, il avait arrangé un mariage pour Pauline avec un cousin en Espagne, pour consolider l'entreprise. C'est pour ton bien? Nina. Ce caprice doit cesser. Je m'étais sentie trahie. Pauline savait-elle? Elle jura que non. Mais le doute s'insinua en moi comme un poison. Je partis cette nuit-là, errant dans les rues pluvieuses de Paris, le cœur en miettes. Les jours suivants furent un calvaire. Pauline m'appelait, suppliante. Mais je ne répondais pas. Comment pouvais-je faire confiance? Était-ce une manipulation? Mon esprit tourbillonnait de questions. J'imaginais Pauline piégée dans ce mariage arrangé, forcée à renier qui elle était. Et moi, seule avec mes toiles inachevées, peignant des scènes de rupture qui me faisaient pleurer. Pourtant, l'amour persistait. Une semaine plus tard, elle se présenta à ma porte, les yeux rougis. Mathilde, écoute-moi. Je n'étais pas au courant. Mon oncle m'a tout avoué, c'est pour sauver l'entreprise. Endetté. Mais je refuse. Je t'aime. Nous parlâmes des heures, déversant nos peurs. Elle me raconta son enfance en France, marquée par les récits de l'Espagne franquiste, où les secrets familiaux étaient légion. Son oncle, veuf, avait élevé sa sœur comme sa fille. Mais avec une rigidité qui masquait sa propre douleur, il avait perdu un amour interdit dans sa jeunesse. Un homme, en Espagne, forcé au silence. Cette révélation me stupéfia. Miguel, homophobe apparent, cachait sa propre homosexualité refoulée? Pauline l'avait découvert en fouillant de vieux lettres. Il projette sa haine sur lui-même. Sur nous. Mon cœur se serra de compassion mêlée à la colère. Comment un homme brisé pouvait-il briser les autres? Nous décidâmes de confronter Miguel ensemble. Mais avant, il y eut un malentendu dévastateur. Une lettre anonyme arriva chez moi, accusant Pauline d'avoir accepté le mariage pour de l'argent. Elle te ment. Elle part en Espagne. Folle de rage, je l'accusai au téléphone. Traîtresse. Tu joues avec moi? Elle nia, hurlant son innocence. Mais je raccrochai. Dévastée. La vérité éclata quand je découvris que la lettre venait de Miguel lui-même, dans un acte désespéré pour nous séparer. Pauline, blessée, disparut pendant des jours. Je la cherchai partout. Des cafés du quartier latin aux galeries où elle exposait. Enfin, je la trouvai sur un banc au jardin du Luxembourg, prostrée. Pourquoi douter de moi? Mathilde? Après tout ce qu'on a partagé? Nos larmes se mêlèrent sous la pluie fine. Je m'excusai, avouant mes peurs d'abandon. Issue de mon propre passé, une mère qui m'avait rejeté pour mon orientation. Nous nous embrassâmes. Un baiser de réconciliation, promettant de ne plus laisser les secrets nous diviser. Mais le vrai choc vint lors de la confrontation avec Miguel. Nous allâmes chez lui.
Un soir d'orage. Il ouvrit la porte. Surpris. Que voulez-vous? Pauline. La voix ferme révéla ce qu'elle savait de son passé. Tio. Je sais pour Antonio. Ton amour en Espagne. Pourquoi nous punir pour ce que tu as souffert? Miguel blêmit. S'effondra sur une chaise. Les larmes coulèrent sur ses joues burinées. Il raconta son histoire, jeune. En Andalousie. Il avait aimé un homme. Mais la société franquiste les avait séparés. Antonio exilé. Lui forcé au mariage. J'ai enterré ça pour survivre. Et maintenant? Je vois en vous ce que j'ai perdu. La soirée fut un tourbillon d'émotions. Colère. Pardon. Compréhension. Miguel admit son erreur. Annula le mariage arrangé. Je voulais te protéger. Pauline. Mais j'ai eu tort. Il nous bénit même. D'une voix tremblante. Ce fut un tournant. Notre amour, autrefois caché, s'épanouit. Nous voyageâmes en Espagne, visitant les racines de Pauline, guérissant les blessures familiales. Miguel, libéré de son secret, trouva la paix, aidant même des associations LGBT en France. Pourtant, les cicatrices restaient. Des disputes surgissaient, des doutes ressurgissaient. Mais chaque fois, nous choisissions l'amour. 1 an plus tard, sous le soleil de Provence, nous échangeâmes des vœux informels. Avec Miguel comme témoin. Vous m'avez appris à vivre vrai? Dit-il. Notre histoire? Mélange de France et d'Espagne? De passion et de rédemption? Prouvait que l'amour triomphe des ombres. Le souvenir de cette nuit de confrontation avec Miguel hantait encore mes nuits. Des mois plus tard. Pauline et moi avions cru que tout était résolu. Que les secrets étaient exhumés comme des reliques oubliées. Mais la vie, avec sa cruauté poétique, nous réservait d'autres épreuves. Paris, cette ville des Lumières, devenait parfois un labyrinthe d'ombre où nos peurs se cachaient. Après la révélation, Miguel s'était adouci. Il nous invitait à des dîners familiaux, où il racontait des anecdotes d'Espagne avec une nostalgie nouvelle. Libéré. L'Andalousie de mon jeunesse était un paradis perdu, disait-il. Ses yeux brillants. Pauline rayonnait, enfin libre de porter notre amour au grand jour. Nous nous promenions main dans la main le long des Champs-Élysées, ignorant les regards curieux. Mais au fond de moi, un doute persistait, était-ce trop beau pour être vrai? Ma nature anxieuse, forgée par des rejets passés, me murmurait que la trahison pouvait surgir n'importe quand. Un jour, Pauline reçut un appel de Espagne. Un cousin éloigné, Ravière, l'invitait à Séville pour une fête familiale. C'est l'occasion de renouer avec nos racines? Dit-elle, excitée. Miguel encouragea l'idée, va, Nina, et emmène Mathilde. Montre-lui notre monde. J'hésitais. Mon travail d'illustratrice freelance me retenait à Paris, et une intuition me serrait la gorge. Et si c'était un piège, murmurai-je à Pauline. Elle rit. Paranoïa? Ma chérie. Miguel a changé. Elle partit seule, promettant de revenir vite. Les jours sans elle furent un supplice.
Des messages arrivaient, photos de flamenco, de cathédrale gothique, de Javier souriant à ses côtés. Javier, bel homme aux traits espagnols affirmé, que Miguel avait autrefois envisagé comme mari. La jalousie me rongeait. Puis, un soir, un appel anonyme, Pauline n'est pas ce qu'elle semble. Demandez-lui pour Javier. Mon cœur s'emballa. Était-ce une nouvelle manipulation? Je fouillai ses affaires. Trouvant une vieille lettre de Javier, datant d'années, parlant d'un amour adolescent. Tu étais ma première flamme, écrivait-il. Quand Pauline rentra, je l'accueillis avec froideur. Qui est Javier pour toi? Elle pâlit. Un cousin. Rien de plus. Mais sous la pression. Elle avoua, adolescent. Ils avaient flirté. Un baiser innocent sous les orangers. C'était avant toi, Mathilde. Avant que je sache qui j'étais. La rage m'envahit. Et maintenant? Il te courtise encore? Elle nia. Mais le doute s'installa comme un venin. Nous nous disputâmes violemment. Tu me caches toujours quelque chose. Comme avec ton oncle. Elle pleura. C'est toi qui doutes de tout. Comment construire si tu ne fais pas confiance? La rupture sembla inévitable. Je partis chez une amie, laissant Pauline seule. Miguel, apprenant la nouvelle, vint me voir. Mathilde, ne laisse pas le passé détruire le présent. Pauline t'aime. Mais ces mots sonnaient creux. Était-il complice? Puis, un soir, Pauline m'envoya un message, viens à la galerie. J'ai quelque chose à te montrer. Curieuse? J'y allai. Là, une exposition, mes illustrations mêlées à ses toiles, formant une histoire d'amour. Au centre, une peinture de nous deux, enlacée sous la tour Eiffel. C'est ma déclaration, Mathilde. Pas de secret. Émue, je fondis en larmes. Nous nous réconciliâmes. Jurant transparence. Mais le destin frappa à nouveau. Miguel tomba malade. Un cancer foudroyant. À l'hôpital Cochin. Il nous confia, j'ai un regret. En Espagne, j'ai abandonné Antonio. Ne faites pas comme moi. Pauline, dévastée, passa des nuits à son chevet. Je la soutenais, mais la fatigue creusait des failles. Un jour, Javier arriva, offrant son aide pour l'entreprise. Pauline, épuisée, accepta des dîners avec lui pour discuter affaires. La jalousie ressurgit. Il te veut. Pauline. Elle soupira. C'est pour sauver ce que Thio a bâti. La crise culmina quand je surpris un appel, Javier déclarant son amour. Pauline le repoussa. Mais je n'entendis que des bribes. Folle. Je l'accusai de trahison. Tu joues sur deux tableaux. Elle hurla, c'est faux. C'est toi qui me pousses loin. Elle partit en Espagne avec Javier pour régler les affaires, me laissant briser. Miguel, agonisant, me murmura, pardonne. Mathilde. L'amour est fragile. Des semaines passèrent. Je peignais frénétiquement. Des toiles sombres évoquant la trahison. Puis, une lettre de Pauline, reviens-moi.
Ravière est reparti. L'entreprise sauvée. Je t'attends à Séville. Le cœur en tumulte. Je pris l'avion. Là, sous les arches de l'Alcazar, elle m'attendait, les yeux emplis d'espoir. J'ai tout clarifié. Pas de Ravière, seulement toi. Nous nous embrassâmes. Le passé s'effaçant dans la chaleur andalouse. Miguel mourut peu après, laissant un testament, l'entreprise à Pauline, avec une clause pour soutenir des causes LGBT. Sa rédemption posthume. Notre amour, forgé dans le feu, en sortit plus fort. Nous rentrâmes à Paris, unis, prêtes à affronter l'avenir. Les mois suivants furent une renaissance, mais les cicatrices des trahisons passées nous rendaient vigilantes. Pauline et moi avions décidé de vivre ensemble, dans un petit appartement près de la Bastille, où les murs résonnaient de nos rires et de nos projets. Pourtant, l'ombre de Miguel planait encore, non comme une menace, mais comme un rappel de la fragilité humaine. Son décès avait libéré Pauline, mais aussi révélé des dettes familiales plus profondes que prévues. Un jour, en triant ses papiers, Pauline découvrit un journal intime de son oncle. Des pages jaunies, écrites en espagnol, racontant son amour pour Antonio, brisé par la société. J'ai choisi la lâcheté pour survivre, confessait-il. Pauline pleura, me lisant des extraits. Il a souffert tant, Mathilde. Et il nous a imposé ça. Cela approfondit notre lien, mais aussi mes doutes intérieurs. Étais-je assez forte pour elle? Ma famille, en province, ignorait toujours notre relation. Un jour, je leur dirai, promettais-je, mais la peur me retenait. La tension monta quand ma sœur, Claire, vint à Paris. Curieuse, elle posa des questions sur Pauline. Ton amie est charmante. Mais y a-t-il plus? Paniqué. Je niai. Juste une coloc. Pauline, blessée, s'isola. Pourquoi me cacher? Suis-je une honte? Nous nous disputâmes. C'est compliqué. Ma famille est conservatrice. Elle répliqua, comme mon oncle l'était. Tu reproduis le cycle. Elle partit chez une amie, me laissant ruminer. Le lendemain, Claire insista pour rencontrer Pauline. Je l'invitai. Tendu. Le dîner fut un désastre. Claire, sentant l'intimité, lança, vous semblez si proches. Comme un couple. Pauline, fière, répondit, nous le sommes. Claire blêmit. Mathilde. C'est vrai? J'acquiesçai. Tremblante. Claire explosa, maman sera dévastée. Pense à la famille. Elle partit furieuse, menaçant de tout révéler. Pauline et moi nous enlaquâmes, en larmes. Je suis fière de nous, murmura-t-elle. Mais le mal était fait. Ma mère appela. Hystérique, Claire m'a dit. C'est une phase. Reviens à la maison. Je défendis notre amour. Mais elle raccrocha. Le rejet me brisa. Pauline me soutint, nous affronterons ça ensemble. Pourtant, un secret me rongeait, avant Pauline.
J'avais eu une liaison brève avec une femme mariée qui s'était mal terminée. Peur qu'elle juge. Je taisais ça. La crise éclata quand cette ex, Sophie, réapparut. Elle m'envoya un message, besoin de te voir? Urgence. Inquiète? Je la rencontrai en cachette. Elle avoua, son mari savait. Menaçait de tout révéler. Aide-moi. Mathilde. Je refusai. Mais Pauline découvrit le rendez-vous. Qui est-elle? Furieuse. Elle accusa, tu me trompes. Je niai. Mais le mensonge s'effrita. J'avouai le passé. C'était avant toi. Blessée. Elle hurla, encore des secrets. Comme avec Ravière. Elle disparut à nouveau. Cette fois en Espagne. Chez des cousins. Seule. Je sombrai dans la dépression. Peignant des toiles noires de désespoir. Claire. Regrettant. Revint, j'ai eu tort. Maman s'adoucira. Mais sans Pauline, rien n'avait sens. Je pris le train pour Séville. Déterminée. Là. Je la trouvai dans un café andalou. Entourée de flamenco. Pauline. Pardonne-moi. Plus de secrets. Elle hésita. Les yeux emplis de douleur. Comment te croire? Nous parlâmes toute la nuit. Déversant nos âmes. Elle avoua sa peur, perdre l'héritage familial si je vis ouvertement. Je compris, l'entreprise, symbole de Miguel, pesait lourd. Ensemble, nous décidâmes de la vendre partiellement, libérant Pauline. Le retour à Paris fut tendu, mais l'amour prévalut. Ma mère, après des lettres émues, accepta une rencontre. Si elle te rend heureuse. Un autre âme surgit, Sophie. Vindicative. Envoya des photos anciennes à Pauline. Regarde qui est Mathilde. Pauline. Dévastée. Confronta, tu m'as menti sur l'ampleur. Je pleurais, c'était une erreur. Pas de l'amour. La confiance ébranlée. Nous nous séparâmes temporairement. Mais dans la solitude, la réflexion vint. Pauline revint, je t'aime malgré tout. Forgons notre chemin. Notre réconciliation fut profonde, marquée par une thérapie. Nous voyageâmes en Provence. Guérissant. L'histoire de Miguel nous inspirait, ne pas laisser le passé dicter l'avenir. Enfin. Paix. Avec le temps, notre relation s'affermit. Comme un vin espagnol mûrissant en fût. Pauline gérait l'entreprise avec sagesse, intégrant des valeurs inclusives. Moi, je exposais mes œuvres, inspirées par notre histoire. Mais la vie, imprévisible, nous testa encore. Un scandale familial éclata, un cousin espagnol révéla que Miguel avait un enfant illégitime. Une fille en France. Ignorée. Pauline. Choquée. Enquêta. Si c'est vrai. C'est une sœur pour moi. Nous la trouvâmes, Elena. 30 ans. Vivant modestement à Lyon. Elle ressemblait à Miguel. Avec un accent espagnol doux. Il m'a abandonnée pour protéger sa réputation. Pauline. Émue. L'accueillit. Mais Elena cachait un ressentiment, il m'a nié à cause de son secret. La rencontre fut explosive.
Elena accusa, votre oncle était un hypocrite. Pauline défendit, il a souffert. Moi. Médiatrice. Sentit la tension. Elena intégra la famille. Mais avec des exigences, une part de l'héritage. Pauline. Généreuse. Accepta. Mais je doutais, et si elle manipule? Mes soupçons grandirent quand Elena flirta subtilement avec Pauline. Tu es si forte. Pauline. La jalousie me consuma. Un soir. Je confrontai, elle te veut. Pauline rit, ridicule. Mais un malentendu surgit, je vis Elena l'embrasser sur la joue. Intime. Folle. J'accusai Pauline d'infidélité. La dispute fut féroce. Tu imagines le pire, hurla-t-elle. Elena. Apprenant. Avoua, je suis lesbienne aussi. Mais pas intéressée par Pauline. C'était un test, elle voulait voir si notre amour tenait. Humiliée. Je m'excusai. Mais le dommage était fait. Pauline. Lasse des doutes. Proposa une pause. Besoin d'espace. Seule. Je réfléchis à mes insécurités. Un thérapeute m'aida, vos peurs viennent du rejet passé. Pendant ce temps, Pauline aida Elena à s'installer. Elles devinrent proches. Comme sœurs. Jalouse. Je revins, ne me laisse pas. Nous nous réconciliâmes. Mais Elena révéla un secret, Miguel l'avait contacté avant sa mort. Regrettant. Il voulait que je vous rencontre. Cela unit la famille. Nous voyageâmes en Espagne tous les trois, visitant la tombe d'Antonio. Elena raconta, Miguel m'a écrit sur l'amour vrai. Notre trio devint force. Mais un nouveau choc, ma carrière décolla avec une exposition à Madrid. Mais un critique accusa mes toiles de plagiat, basées sur des œuvres de Pauline. C'est une trahison artistique. Pauline. Blessée. Confronta, as-tu copié? Je niai, inspiré. Pas copié. Mais le scandale grossit. Les médias s'emparèrent, amour lesbien entaché de vol. Pauline douta, peut-être inconsciemment. Dévastée. Je prouvai mon innocence avec des croquis anciens. Le critique s'excusa. Payé par un rival. Soulagé. Nous nous unîmes plus fort. La culmination vint lors d'un festival LGBT à Paris. Pauline y parla de Miguel. Inspirant. Moi. Je proposai, épousons-nous. Elle accepta. Larmes aux yeux. La cérémonie. Intime. Avec Elena et ma famille réconciliée. Fut magique. Ma mère murmura, je suis fière. Pourtant, la vie n'est pas un conte. Des disputes mineures surgissaient. Mais l'amour prévalait. Nous adoptâmes un chat. Symbole de notre foyer. L'héritage de Miguel vivait en nous, courage face au secret. Les années passèrent, tissant notre histoire en une tapisserie riche de joie et de peine. Pauline et moi, unis par le mariage civil, vivions une vie épanouie, mêlant art et affaires. Elena devint une sœur chère, fondant une association pour les familles LGBT touchées par l'immigration espagnole. Mais le passé ressurgit parfois, comme un fantôme bienveillant. Un jour, un lettre arriva d'Espagne, un neveu d'Antonio, cherchant des réponses. Mon oncle a aimé Miguel. Avez-vous des souvenirs? Pauline, émue, répondit.
Partageant le journal. Cela ferma un cercle. Guérissant des blessures transgénérationnelles. Notre amour, témoin de cela, inspira d'autres. Pourtant, une ultime épreuve, ma santé flancha. Un burn-out artistique. Pauline me soutint. Mais je m'isolais, doutant de ma valeur. Sans toi, je suis rien, avouai-je. Elle répondit, ensemble, nous sommes tout. Sa tendresse me releva. Enfin, sous un ciel provençal, nous renouvelâmes nos vœux. Malgré les trahisons, les secrets, nous choisissons l'amour. Elena toastait à Miguel, qui nous a appris le pardon. Notre histoire, dramatique et humaine, prouve que l'amour triomphe, forgé dans le feu de la vie.